Taux zuangx muoz-doic, ziex hnyangx guiex ban haengh Singx Sou gorqv diuc leiz zingh ziouc dingh yiem nyuoz Janx Yien Guenc haac koi mbuo duqv maaic biouv gorqv diuc Singx Sou dinx nzungh. Jangx mbuo diuc gong sic paaiv nyanc gorn mingh njiec guix gorqv tổ chức chính trị ziouc dingh guiex wuic nyouz mienh, wuic cựu chiến binh, wuic nungh mienh jauv đoàn thanh niên. Guiex naaic mbuo haac koi mbuox duqv tamv diuc leiz zingh Singx Sou tengx bun mienh jomc aengx duqv zipv nzipc nyuonh nyanc gorn, ei duqv zuqc bungx hngongx nyuonh nyanc gorn, gapv jienv mingh bieqc koi fanx hiaangx hnyangx-cun ziouc dingh njiec jomc wuonv. Haaix ziangh tongh henh geaux yiem horngc hlaax, nyanc horngc Singx Sou ziouc dingh yiem Janx Yien Guenc haaix tổ chức yie geu gorqv zunc paaiv nyaanh bun njiec gorqv siex dix Janx liouh mbaeqc zunc njiec bun gorqv diuc leiz zingh dinx nzungh yiem nyuoz naaic mbaeqc hnyangx bun yie geu huov jomc huov fatv jomc jauv mbaeqc gorqv laanh mienh Singx Sou ga'lengh. Ei jienv yie geu gorqv diuc gong duqv zipv nzipc laengz hồ sơ gaanv nyanc gorn, jomc mingh geaux nyanc horngc siou nyanc doh hnangv mbaeqc ziouc zornc dongh geaux yie diuc gong sic yiem naaic mbaeqc maaih hnyouv noic faanh hngongx zunc mingh bun mienh zuangx gorqv laanh mienh cán bộ dinx nzungh jauv mbaeqc gorqv norm dorngx paaiv nyaanh mingh bun tengx gorqv huov jomc, jomc geaux gorqv laanh mienh leiz zingh Singx Sou naaiv duqv zipv nzipc nyuonh nyanc gorn gaav mbienc. Mbaeqc yie huov mienh duqv gaanv nyuonh nyanc gorn 50 ziux nyaanh geaux nyanc zornc nyaangc. Gia đình cụ Bùi Thị Bình yiem i gan siex Janx Yien Guenc mbaeqc haaix juang mingh jiex zuangx gemh Bouh Hlaang seix zaangc. Tôi đã sử dụng là đi Yie mbuo duqv longc nyuonh nyanc gorn mingh bieqc yie diuc gong zuangx gemh maaiz buonc an ndongc hnangv mbaeqc maaiz ndiangx-jaang liouh zuangx zoux hnyangx-run. Gitv biouv yie diuc gong zuangx gemh geaux nyuonh nyanc gorn nyanc horngc Singx Sou ziouc dingh gengh longx, yie mbuo seix zaangc gengh haiz duqv Bouh Hlaang. Ziangh hoc guiex jomc geaux yie nyuonh nyanc gorn dinx nzungh Singx Sou yiem naaic duqv nyanc horngc Singx Sou ziouc dingh Janx Yien Guenc koi mingh njiec baav linh gorqv siex dix Janx geaux yiem tatv diuc leiz zingh dinx nzungh duqv hnyangx hnangv. Bun gaav huov jomc huov fatv jomc geaux gorqv huov mienh tov piatv jomc gaanv nyanc gorn liouh zoux nyanc zengc eix maiv maaih gorqv deic jomc kouv jangx mbaeqc bun gaav zoux nyuonh wuom zengc fiuv zengv deic dauh yiem nongc tun, bun gaav dorh mbuoqc duqv gong zoux deix nyuonh nyanc zaeqv yiem naaiv mbaeqc mbuoqc 479 cunv. Tamv faaux 26 cunv dorh mingh geaux jienv yie ndaangc hnyangx. Tongv mingh guix jienv yie diuc leiz zingh mbaeqc domh zuangx gapv siex jomc mingh geaux jienv yie geu gorqv doqc kan nyanc gorn bun gaav horngc tin luonx huov mienh duqv gaanv nyanc gorn nzipc nyuonh nyanc gorn nyanc horngc Singx Sou ziouc dingh. Nyuonh doanh số bun gaav daaih yiem hnyangx daauh taux ih zanc mbuoqc duqv 76 cunv. Hội viên sau khi mà được tiếp cận với các nguồn vốn ngân hàng chính sách thì về phát triển kinh tế Hnyangx doqc sou 2020, i gan siex mbaeqc maaih 2400 huov mienh wuic se jomc mingh guix yiem nyuonh naaic mbaeqc zipv zipv nzipc nyuonh nyanc gorn leiz zingh Singx Sou mbaeqc geaux diuc gong borng tengx mienh wuic. Yie ih zanc haaix maaih duqv gitv biouv nyuonh nyanc gorn gaav nyanc horngc Singx Sou tengx bun mienh wuic duqv Bouh Hlaang piatv duqv jomc jauv ngorc jomc wuonv. Gia đình tôi cũng được vay 50 triệu về để phát triển trồng. Naaiv duqv gaanv nyuonh nyanc gorn 50 ziux, yie mbuo nyei jaa-dingh haih longc zuqc duqv diuh bungx hngongx zuangx gemh, zuangx guiex, juangc geaux yiem naaiv mbaeqc haih duqv benx siou. Zungh hauv mbatv ndoqc dongh mbaeqc ziouv duqv siou, gauh duqv gitv biouv naaic mbaeqc geaux gauh hlaang. Yie mbuo nyei jaa-dingh mbaeqc dongh zuangx liemh mbaeqc gorqv diuh ziangh hoc hnangv liouh mbaeqc maaih nyuonh siou ndaangc zengx borng bun nyuonh nqaang. Hnyangx 2023, ei jienv yie diuc bungx hngongx njiec jomc buonv yiem norm bouc daaih 2022, 2025, Janx Yien Guenc daaih ndau mbaeqc njiec fatv 1400 huov jomc, mbuoqc geaux 272 huov. Yie duqv fatv 2400 huov mienh jomc, mbuoqc geaux 96 huov mienh. Liouh gapv jienv mbuoqc duqv yie geu gorqv diuc bungx hngongx bun tuonv. Nyanc horngc Singx Sou ziouc dingh Janx Yien Guenc daaih aengx zipv puix horpc mingh geaux gorqv tổ chức chính trị ziouc dingh yiem naaic paaiv nyanc gorn njiec mingh bieqc zunc jienv gorqv diuc leiz zingh dinx nzungh Singx Sou, zaah jienv gorqv diuc gong qiemx zuqc gaanv nyuonh nyanc gorn bun huov jomc gorqv huov Singx Sou yiem nyuoz deic. Naamh dorng duqv zuqc geaux gorqv diuc gong juang duqv nyuonh nyanc gorn bun huov mienh jomc caux huov Singx Sou maaih duqv mbienc bun yie diuc juangc jauv maaih nyanc gorn zoux nyanc mbaeqc dorh mbuoqc duqv gong zoux ndaamv-dorng orn ziangh ziouc dingh gapv jienv bieqc yie diuc gong ei mbuoqc duqv yie diuc bungx hngongx jauv-geix faanx hnyangx juangc jauv hnyangx tun ziouc dingh nyuoz deic.